السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في قناة لا بورس ماروكان، قناة لا بورس بور توس. غنكملوا ان شاء الله. اليوم غادي نكملوا في هاد لا سيري ديال لي فيديو اللي تنعملوا لاناليز تكنيك ايدوكاتيف ديال لي زاكسيون في لا بورس دو كازابلانكا. في الويكاند كيف ما شفتوا كنا عملنا بتيت ميزاجور في لي زاكسيون ايموبيليير، ودرت ديسواي حتى هي. سيتي ان اكسيون دي سويت هي كان عليها الطلب بزاف، ولي ديرنيير سومان كانت شي شويه اون ستاغناسيون، مي درت ان بتي بو اون فيديو باش نشوفوا شنو هما لي زوبورتونيتي. اليوم ان شاء الله غادي نديرو سي تي ام، شركات ديال النقل، وحنا في الدارجه المغربيه تنقولوا الساتيام، شركه الساتيام. دونك لي بيس هادو ديال لي فواياج ما بين المدن، و un petit peu de logistique aussi qui تعملوا. Donc CTM, parmi les, si ma mémoire est bonne, c'est la seule compagnie, l'entreprise, les quatre dire transport, les qui la bourse de Casablanca. Corrigez-moi si j'ai tort là. يمكن نكون غلط ولا شي حاجه، مي هي الشركه الوحيده اللي كدير النقل الطرقي في المغرب، اللي كاينه في كوتي في لا بورس دو كازابلانكا. علاش اختارينا سي تي ام؟ يعني سي تي ام اختاريناه لانه من بين القطاعات اللي هي كتستافد من، غادي تستافد، اللي كنظنوا بانها غادي تستافد اوسي من لا ريبريز ايكونوميك ديال ابري كوفيد، لير بوست كوفيد كومون دي. سي الترونسبور logistique et aussi tout ce qui est touristique, le transport touristique. CTM est présente dans les trois, disons, secteurs de transport logistique, transport babil modon, ou transport touristique aussi. Donc, wesh, l'action il va profiter, on ne sait pas, mais il y a beaucoup de spéculations maintenant chez les Catado, ils vont profiter partout dans le monde, mais chez le Maghreb. هادشي علاش اختاريت ندير سي تي ام. اون بلوس لا ديفلوبمون في شهر جوان ديال البري كيعطي واحد لمحه بانه يمكن يكون دي ديفلوبمون في لاكسيون ديالها في لي بروشان سومان اي بروشان موا. قبل ما نبداو نشوفوا لافيرتيسمون ديالنا كوم دابيتود، يمكن لكم تقراو توقفوا الفيديو تقراو او كومبلي، مي pour résumer, les vidéos, c'est des vidéos pour des raisons éducatives. Donc, c'est pas des raisons de recommandations professionnelles. باش نشريو ولا نبيعو les actions في la bourse de Casablanca ولا في أي مارشي آخر. أوكي. دونك أي قرار تنديرو ديال البيع والشراء فهو قرار شخصي ديالنا، تبقى مسؤولية شخصية ديال كل واحد فينا. غادي نرجعو لاكسيون ديالنا ديال سي تي ام. غادي نبداو من الاول دو ا ا زد. اوكي. دونك غادي نسميوها سيفا، نسميوها سي تي ام بريزونطاسيون. اوكي. دونك هذا غنبداو سي تي ام. اول حاجه ما غاديش نمشيو نشوفوا الويكلي، الديلي، المانتلي، غنشوفوا سيرتو الديلي بزاف، لان سيتي ان اكسيون بور موا كي se joue pas beaucoup à court terme, ça se joue beaucoup plus en moyen et long terme. Ok. دابور لان الليكيديتي ديالها ماشي بزاف، يعني ماشي اكسيون اللي يمكن نبيع ونشري اليوم ونشري اليوم ونبيع غدا سي جو. خاصني نلقى لاشتور، ماشي سهله. اوكي. دونك الا شفنا ا لون تيرم هذا لو مانتلي، غادي نشوفوا اليوم الحقيقه غير المانتلي والويكلي. اوكي. ما نشوفوش لي زوتر يونيتي دو. هذا المانتلي ديالها. دونك من نهار لانتروداكسيون اللي كانت اللي تنشوف هنايا في بارمي لي بروميير سوسيتي اللي هما كانوا في لابورس كازابلانكا 95، وداك لا بيريود الاولى ديال نوفيل جينيراسيون ديال لابورس دو كازابلانكا، من داك الاوائل لي بيونيي اللي كانوا من واحد مده طويله حتى تقريبا هنايا ديال 2016 كنا غاديين غير في واحد تقريبا اوريزونتال ا لون تيرم. يافي با كان واحد النيفو هنايا، نيفو تري امبورطون ما كناش شفناه دوبوي لانتروديكسيون. هاد النيفو هيستوريك شفناه في من هنايا، يعني تقريبا ملي فتناه هنايا في اون بو دير 2016. اوكي. من 2016 فتناه وكنا في واحد لا توندونس سوسيال، من بعد وصلنا ل 2017 وستاغنينا في هاد لا زون هادي ديال كنشوفوا غير من لي موين موبيل ا كور تيرم بقينا تنزيكزاكيو. جا الكوفيد اون بيسيس. اوكي. دوبوي الكوفيد الان حنا في واحد سامبلون دان triangle, je peux dire
euh, pas symétrique, mais presque symétrique, mais on peut dire c'est un triangle ascendant. Ok, ça. Puis عندنا le niveau horizontal هذا هنايا اللي كنا تنحاولوا plusieurs mois اننا نفوتوه ما فتناش. Ok, donc هذا le triangle هذا هنايا depuis je peux dire شهر 4 2020. Ok, donc هذا un peu le portrait global à long terme. Il y a plusieurs choses qu'on peut faire باش نشوفوا علاش البري وقف هنا وعلاش البري وقف هنا. Ok, on va aller plus نحيدوا هادشي اللي درنا ديال التريانجل ما نحتاجوه شيء. Ok, donc on va utiliser notre théorie des canons نشوفوا علاش البري وقف هنا وهنا وعلاش البري كاين دابا هنايا. غادي نطراسيو هاد لو كانال à long terme. Je vais vous montrer les 3 points. Ok, ici. Le premier point هو A, B, C. Donc 3 points, ça nous permet toujours de dessiner là le canal. C'est un canal à très long terme. Donc غادي نشوفوها هو سهلة نديرو ليه une couleur باينة ونغلظو ليه شوية الخطوطة باش يبانو لينا مزيان. دونك ديسينينا الكانال في 3 ديال لي بوان هادو. كنشوفو لا لين ميديان ريزيستانس ici, résistance, support. Donc, et là, كاسينا في الكوفيد دابا حنا لتحتو وصلنا. Ce qui est important ici, كنشوفو هاد الكانال هذا il a joué son rôle وهاد لو بلو با اللي كان عندنا ديال الكوفيد سي الكانال هي اللي حبساتو يعني il a touché ورجع. Donc, ce qui me permet de dire que à long terme c'est un canal اللي غادي يقدر يعني يكونتوني البري à long terme. يعني البري يقدر يبقى يلعب كوم كيف كنا نقولوا بالبين بونغ يطلع هنا يتوشي هنا يعاود يرجع يتوشي هنا ويطلع يتوشي هنا. Donc à long terme. Donc ça se peut, c'est une possibilité. Donc هذا à très long terme. Donc les points importants اللي عندنا هنايا للبري اللي يقدر يمشي ليهم الا شفنا هنايا هو لا لين ميديان ايسي 914 ولو بلي هو اللي عندنا هنايا هذه ديال 1200 ولا 1290 ولا 1300. C'est un niveau très psychologique. Les niveaux اللي يقدر البري يوقف فيهم هو لو بلي هو historique ici 1020. Donc ما 1000 حتى ل 1020 فهادو سي دي بري historique غادي يقدر يوقف فيهم البري هاد الجهة هادي. سي امبورطون. اسكو لو بري ديالنا حنا غيوصل هنا رابيدمون ولا يوصل هنايا اون سي با. Donc ça va dépendre de plusieurs facteurs. Donc à long terme, on est aussi on vient de comme نشوفوا هنايا نزومو شويه هنا غادي نشوفوا البري علاش هنايا واقف دوبوي لونطون دوبوي واحد المده. كان عندنا هاد لو نيفو ايسي لو بلو با ايسي ديال 722. هذاك لو بري ملي كاسيناه في الكوفيد بقينا بليزيور موا عام تقريبا وشي حاجه دابا حنا تحتو. اوكي on vient juste de le casser هنايا في le juin. Donc c'est monthly هادي on voit que c'est un monthly c'est pas un weekly. Donc là خصنا نتسناو la fermeture ديال شهر 6 باش نقولوا بان on a vraiment cassé. Ça peut avoir un retournement نعاودو نرجعو. Mais à date قبل من on est le 21 juin بقات une semaine 3 semaines دازو من الشهر on a déjà كاسي هاد لو نيفو هذا وحنا تنتريديو فوقو اليوم 2 le 21 حنا فوقو. Par contre on a un niveau ici qu'on a atteint هاد النيفو هذا 768. المهم اننا الى بغينا نكملو الفوق انا نفوتو. اوكي دونك كور تيرم كنشوفو بان عندنا هاد niveau هذا on vient de casser. D'abord, ça me signale un changement de momentum peut-être pour les prochaines semaines. Okay? Donc, si, d'après visuellement comme ça, si on casse le plus haut ici, ديال 768, فهذا تيفتح لنا الباب أننا نمشيو facilement لهذا le niveau هذا ديال 719, 714, 719, 720. 914 919 920. اوكي هذا
وهذا النيفو هذا إلا شفنا في المانتلي هذا نيفو عندنا هنا مهم سي لو بلو هو عندنا هنايا دونك سي ان نيفو ici très important هنايا في الجراف ديالنا هذا لو نيفو هذا دونك هاد la zone 920 930 c'est zone très critique. Ça coïncide avec la médiane, mais ça coïncide aussi avec les niveaux de résistance majeure, les canaux les plus hauts canaux عندنا قبل. Même ici, هذا ديال 960. Okay. Donc, si le prix arrive en monthly à fermer فوق هاد 768, c'est un bon signal à long terme, disons, ça, parce que ça peut aller, je peux dire, juste d'ici 6 mois peut-être. يقدر يفوت البري يوصل هنا اوكي هذا ça se confirme aussi الا كانت عندنا هاد لو مومنتوم بوزيتيف سويت دي كونفينمون اللي شفنا بان الشركه يعني غادي تستافد لا ريبريز ايكونوميك في المغرب خدامه مزيان ومع هاد لو بلان ديال اللي دارت العرام ان شاء الله انسيتي باغ لا ديسيزيون ديال العرام كما تنقولوا باش نديروا دي بري تري بريفيرونسيال بور لي ماروكان اللي هما عايشين في الخارج مغاربة العالم فهذاك غادي يساعد بور ستيمولي ليكونومي يساعد بور ستيمولي هادشي ديال لا دوموند على الترونسبور على التوريزم وداكشي ف اون دي زاكسيون اللي تقدر تستافد من هداكشي هي لاكسيون ديال السي تي ام دونك ونتسنى نشوفوا اشنو هذا دونك هذا كيما تنقولوا اون فا سوفغاردي هادشي هذا باش ما يمشيش لينا اوكي دونك نمشيو دابا نشوفو في الويكلي من ناحيه ما مشناش هنا من ناحيه توسكي انديكاتور تكنيك غادي نشوفو جي اوبليي دو بارلي ان بو دي انديكاتور مي يا في امبورطون ايسي لا غادي نزيدو شويه هذا ديال ار اس اي ان الار اس اي ديالنا في اون نوفيل فاز بوزيتيف اوكي اي on vient de ça fait pas longtemps ok confirmer la nouvelle on a cassé la nouvelle la tendance baissière les quand on a de la ligne de tendance puis on est fait de la nouvelle phase positive ok ça fait le RSI ça c'est très positif tant qu'on est il y a une petite correction ولكن إلا شدت لنا هاد la ligne هادي وبقات ما كاسيناهاش فلو momentum positif va continuer. En plus de ça, on est 53. Fok 50, la ligne militaire de 50, c'est très positif aussi. Donc on a deux choses. On est fok de la ligne et on est 50. Donc le momentum est très positif concernant de l'action. Okay. À long terme. Ça c'est le monthly. On ne parle pas de weekly, on ne parle pas de daily. On va voir le weekly d'Yana. Ok. Le weekly, une chose importante. Donc, chez les tracés neufs de monthly, là, il y a un partage de l'information, les dessins, les unités de temps. Ok, donc, qui est attaché, synchronisation. Ok. Donc, حيت هذا باش ما يكونش هذاك نخلطوش شي شويه لا. Premier objectif اللي عندنا هنايا هذا في الويكلي كنشوفوا les plusieurs semaines هنايا كنا هاد لو نيفو هذا سي très important باننا نسدو عليه avec une bougie كبيره بحال هكا سيتي très bien هذه البوجي ديال لا سيمين دي 14 اوكي مازال ما عندناش البوجي ديال لا سيمين اليوم بروميي نيفو اللي عندنا هنايا اللي important نشوفو si on fait une projection ديال هاد triangle اللي شفنا قبيله قلنا c'est un triangle haussier ascendant. Le premier objectif ديالنا هو هاد le niveau ici. On va changer هذاك الشيء نديروه في left right نحيدو الباكجراوند هو هاد le niveau غادي نبدلو هاد نديرو شي حاجه كولور اخرى باينه نديرو روج ونضربو هو هاد 905 كي كوانسيد مع هذيك 920 930 اللي قلنا قبيله دونك une cassure, même au weekly, le niveau, ça nous amène même un petit peu plus haut. Si on tourne le niveau, on dirait comme ça. Là, on a des petits pics ici.
Donc ça nous amène à 926 à peu près. 926, c'est au niveau là. Donc je vous assure, s'il y a une cassure ici, le momentum est très très positif pour monter jusqu'ici. Prochain niveau, la cassina, في le weekly aussi, on va aller à nos niveaux هذا ديال 968 ou la 970. فهذاك يجيبنا في لو بلو هو ici كيعطينا 993 l'extension ديالو. Est-ce que c'est réalisable? On ne sait pas. En même temps, on voit que ça coïncide toujours avec la ligne médiane. La ligne médiane peut être touchée ici comme il peut être touchée ici. Okay? Mais ça coïncide aussi avec les zones de résistance majeure qu'on a ici. Okay? Donc, on s'attend à ici à une cassure de les niveaux هذونا بأن le prix يمشي لهاد les niveaux اللي كنا هنايا 920 la zone ديال 914 حتى 930 et la zone ديال 993 حتى 1020. هادو des zones, on va les tracer même avec les rectangles. Ça c'est des zones majeures. Gardons ça en tête. Il a شرينا ولا شي حاجة فخصنا. Là on parle de moyen terme, pas très long terme. Okay. Donc autre chose qui va غادي نزيدوها هنايا, un autre ingrédient ici هو عندنا واحد الكانال ici خصنا نديسينيوه. سي فيه ما بين هاد لو بوين هذا, هاد لو بوين هذا, هاد لو بوين هذا, on va le dessiner. نشوفوا لو بري. فكنشوفوا دابور اول حاجه غادي نبدلو ليه لا كولور باش ما يخلطوش لينا داكشي كامل. نديرو لو بلو بلو باك جراوند نديرو ليه ان بلو تري بال. اوكي ونرجعو هادو كومسا حيدو هادي. اوكي دونك كنشوفو هنا هاد لو كانال هذا سي تري امبورطون. دونك اول حاجه انا شفنا البري كان تيوصل احنا ديسينا كوم سا يعني هاد لا لين اون هو ديالو راه كانت une résistance majeure à moyen terme. Et en même temps, ici, le plus haut dialo, il coïncide avec la ligne. Donc, si on casse le plus haut ici, on casse le niveau اللي قلنا هنا ديال 768, فمهم اننا نتسناو حتى نكاسيو 768. ما نمشيوش نشريو دابا نقولوا اوكي ça va aller. Probablement que هاد la ligne il va contenir le prix ونبقاو غاديين هنايا. Donc il y a de l'obstacle majeur. Pour être prudent, les prudents, les très spéculatifs, ça ne les dérange pas. Ils vont peut-être acheter ici et aller en haut. Mais les gens qui veulent être un petit peu plus prudents, ils vont attendre أنه يكون une cassure هنايا عادي يشريو pour aller plus haut ici. Okay? Donc, important. Si on le casse, فعندنا déjà هذاك on peut cloner هذا puis le transporter comme ça في le futur. Okay? Si la cassina هذا فعندنا déjà à ce point là la ligne médiane, les points, la zone de résistance, la ligne médiane ici, ça constitue comme 4-5 ingrédients qui nous disent que le niveau هذا il est un niveau très important. Et le niveau هذا ici, si on casse pas ici, fait le point ici à ce moment-là, on va peut-être casser, arriver ici, le plus haut du canal, mais le niveau هذا aussi, mais la zone médiane de la long terme ici. Donc c'est ça qui confirme. Donc une cassure de 678, ça ouvre la voie à 900. شي حاجة نشوفوا برايس رينج اشنو غيعطينا. كاسور قلت قبيله 678 768 هو لو بري. Une correction, je me suis trompé. واحد 20% à peu près de profit probable. Ok. Donc هذا un peu في le weekly. Si on regarde aussi tout ce qui nous indicateurs techniques ici, أول حاجة في RSI on est aussi في واحد la zone de في واحد la tendance haussière comme ça.
mais aussi عندنا واحد النيفو très هذا النيفو هذا c'est un niveau de résistance. Donc on va attendre une cassure ديال 768 et aussi une cassure في ال RSI ديالنا ديال هذا النيفو ديال 63. حنا دابا عندنا 62 mais بقينا une cassure ديال هذا النيفو نفوتوه لأن sinon là بقينا هنايا ça veut dire que le momentum n'est pas assez fort pour pousser le plus haut. Donc on veut attendre on خصنا هاد la cassure هذا. في ال RSI on peut appliquer les mêmes principes اللي كاينين في les configurations chartistes. Des cassures en haut, cassures en bas, les lignes de résistance, on peut les appliquer aussi sur le RSI. Donc là هذا مهم نتسناو نفوتوا هذا النيفو هذا ونفوتوا le niveau اللي قلنا قبيله ديال 768 si on veut acheter d'une façon plus très passive, je ne vais pas dire passive, mais très prudente. On peut la jouer aussi, donc même si on ne casse pas encore ici, on peut acheter, mais avec une cassure del RSI ici. Okay? Ça, c'est très audacieuse comme position. Okay? Donc, ça, c'est important. L'autre chose qui est un peu, on va surveiller, où est le volume. Personnellement, je ne suis pas persuadé qu'il y a beaucoup de volume pour le moment. On veut attendre voir qu'il y a un volume aussi, qu'il y a des institutionnels, comme on dit, des investisseurs, des gros investisseurs, les big pockets, qui débarquent باش يشتريو حتاهم. حنا خصنا نمشيو غير مع لا فاغ، نركبوا في لو تران، ماشي ندفعوا لو تران. Le train, on veut pas le pousser, on n'a pas assez de puissance, on n'a pas assez de force. نتسناو حتى لو تران يبوجي وعاد نركبوا فيه. اوكي ايماجيني لو تران il a bougé وواحد لو فاغون محلول ليه الباب و tu veux monter. C'est ça. Donc on veut pas pousser le wagon, on peut pas pousser, on veut pas être la locomotive, on veut juste suivre la vague. On est très petit par rapport aux gros investisseurs. Okay? C'est important d'avoir ça en tête toujours. On veut suivre la vague, on veut pas anticiper la vague. On peut anticiper, ça peut réussir, mais c'est pas tout le moment ça va marcher. Donc on veut suivre la vague. Donc un petit peu pour le CTM, les deux scénarios, moyen terme et long terme. Le court terme, je le trade pas en daily. Je vois il y a beaucoup de variations, beaucoup de volatilité qui ne suit pas la logique aussi de l'analyse technique, un petit peu les points ici, là. Moi, j'aime pas bien analyser les points comme ça. Des points, d'ailleurs. J'aime pas les actions, les films comme ça. Il n'y a pas assez de volatilité quotidienne, fait le jour ou fait les semaines. Donc ça, j'aime pas. Donc je ne veux pas aller dans ce sens-là. Donc c'est un petit peu là mon verdict long terme et moyen terme pour CTM. نتمنى تكون عطاكم فكره على CTM. دونك بغينا نخرجوا شويه من ما نبقاوش نهضروا توجور على لي ميمز اكسيون باسكو يا دوطر اكسيون يقدر يكون فيهم دي بوتنسيال اوسي. الاولى فيهم اللي هضرنا دابا هي هذه ديال CTM. دونك نتمنى تكون هاد الاناليز انديكاتيف عطاتكم واحد الفكره كلاريفي ان بتي بو الفكره على هاد لاكسيون هادي. ونتمنى انه التريدين ديالكم يكون مزيان ان شاء الله. بون شانس فيه ويكون كل شيء بوزيتيف. prenez soin de vous, profitez de l'été et bon trading inchallah. Merci pour les abonnés de la chaîne qui encouragent la chaîne et merci pour les gens qui viennent regarder les vidéos. Je les encourage aussi pour s'abonner à la chaîne pour que ça grandisse, ce qui devient quelque chose contribuer حنا بهذا الشويه اللي تنديروا في l'éducation financière و كما تيقولوا نشر الثقافه ديال البورصه في المغرب ان شاء الله. Prenez soin de vous, à la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.